Nyo'on amit kaulâ. Nyo'ona iti samawi. Saè jhughân kisma mamana. Panèka kaghâbây è budina sè molja kamojib rèng sè molja. Along-polong cè' sampornana, cè' sampornana. Bilâ mojib Bapa' Susi raine Ibu Susi, Ibu Susi. Kaulâ nyo'ona amit samawi jhughân kisma nyo'ona. Kakorangan kalopotan nyo'ona maaf. Rasidi, Pak Wasilah, Mujib, Bapak Susti, raine Mbak Ibu Kaulâ nyo'ona amit marhawi, Sunawa nyo'ona amit matnawi sasa. Èkoca' manabi ta' mamana. Risnawi. Jhughân sanawi, Mama Imron. Ariyanto labân Osiman Rahman sè ta' ojhâk Farisi Mbak Nur Faisal Muslim Aya Abi Susi Mama Abi. Sirweng bulâ nyo'ona abit. Ngèdhungana bulâ tarètan Mujib. Lè', napa polè tarètan raine? Tarètan raine Asrawi. Sabâb ghânèka lè' sè ngondhâng putri pamili. Èkabherrâ' èkarekon, sè èpèkkèr sèyang bân malem mojib. Tako' arassa nonto ta' samporna, tako' arassa nonto sè ta' samporna. Jhughân bâdâ pessen dâri Mojib jhughân Aini, kaatora dâ' Kisma mamana Akil. Dhu ta' langkong tasna matarètan Mojib jhughân Aini. Nitèbhâ Kè Mohbi, ta' langkong la dinaghi palerressaghi. Ca'èpon Mojib bân Aini, Kisma yâ Akil, nitèbhâ Kè Mohbi. Èpojhi mandhâr bârâssa Kè Wahbi, salanjhângnga ma' ollè along-polong, ma' along-polong, long-polong. Sèngka padâ kakorangan Ka' Mojib. Amit jhughân kaulâ dâ' tarètan sennang. Kaulâ sakanca nyo'on sapora, nyo'on sapora samawi. Sahna Anita putri pamili bulâ molèya sè ghântheng. Angghebbhâghi ka Abu Sara. Kaulâ tarètanna Ka' Riso. Ècoco'è kèya ko', Lè'. Pateppa'aghi sè masola bân putri famili putra Madura. Sala tèngka bân kalèro Kaji Basran. Sakabudina paènga'aghi ka Ahnawa. Atas nama dâ' sè seppo, sèngghâ sala ta' langkong sapora. Ka' Mujib koca' kan ngodâ. Mè' bâdâ kalèrona kaulâ nyo'ona Saè jhughân sakalangkong dâ' Rama Madhabi, Pa' Imam, Pa' Sahawi. Saè jhughân Pa' Mujib Jinawi, Pa' Muhammad wa' bâdâ jhughân Sahmawi ayana Akil. Bân Kisma mamana Akil. Bilâ hawaib ayana Dia, Sahwa mama Dia. Bilâ Rison jhughân Ahnawan Sirwan. Adi Yonosah nasèka lèncong Ahnawi. Ka' Mujib Rasidi Maski, Muhammad Bulâ Matnawi. Saè jhughân hobi. Saka'dinto hadirin para rabu. Papangghiyân è bâkto sa'at sèyang arè mangkèn, alhamdulillah, cokop samporna, tor jhughân ta' mangghi hal rintangan pan-ponapan. Maka dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan tetep asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sebagai pemandu acara, Rasuki si Batik Madrim sareng jhughân Neng Fitriani sè masola, kong-langkong Ibrahim asareng Asrawi, lebbi-lebbi jhughân Putri Family, Son Putra Madura, video syuting Wijaya, saèngghâna bâdâ kasala'an tor kalopodhân, nyo'on sapora saèngghâ tadâ' bâtessèpon. Mèla dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sakanca nyo'on èdhi, nyo'on pamit, nyo'on lila. Saèngghâna bâdâ hal kakorangan, tetep bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora saèngghâ sè tadâ' bâtessèpon. Mèla dhâri ka'dinto, akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal maghfirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa, Wijaya Putra Madura.